Debo detener a esos mercenarios rápido. ¡Está grande! ¡Guantes fuera! Terminamos. ¡Pónganse! ¡Practicamos esto! ¿Sabes lo que pasará si fallamos? ¡Esto no es justo! Veamos lo que tienes. ¡Lo sentí en los dientes! Bien, pero puedo hacerlo mejor. Si conoces mis movimientos, sabes que voy a destrozarte. Sorpréndeme si puedes. Verte realizar mis desafíos me ha enseñado todos sus movimientos. ¿Y si repasamos lo básico? Favoreces tu pierna derecha. Lo noté mientras desactivabas mis bombas. Lo volverás a notar cuando te patee la cara. No sé si te pagaron por matarme o reclutarme, pero no te fue muy bien en ninguno. Puedes hacer el trabajo rápido o puedes hacerlo bien. ¿Nadie te enseñó que copiar está mal? Se acabó la escuela, Taskmaster. ¿Por qué me acechas? Una organización me contrató para ver si valía la pena reclutarte. Prefiero masajearle los pies a Jameson que trabajar para quien te haya contratado. Tú te lo pierdes. Son 6 cifras. Supongo que algunos merecen ser pobres. ¿6 cifras? No.
criminales de verdad allá afuera, ¿verdad? Spider-Man, confirme tus sospechas. La gente expulsada de sus residencias se está quedando en refugios o en la calle. Sé lo que se siente no tener dónde quedarse. Qué bien que los agentes de Sable tengan protección, porque podría perder la paciencia. ¡Que no raje el suelo! ¡Ese tipo no se mueve! ¡Todos abajo! ¡Agente Sable! ¡Ayuda! ¡Me atacan unos agentes de Sable! ¡A un minuto! ¡Avanzando! ¡Aumentemos esto un poco! ¡No toque el suelo! Bueno, eso fue educativo. Gracias, Spider-Man. Capitana, las personas encerradas regresan a casa. Bien, y por fin convencí a la oficina del alcalde de que dejar sin hogar a los votantes se vería mal en las encuestas, así que no lo volverán a hacer. Spider-Man, buenas noticias. El alcalde por fin se puso estricto con Sable International. No más neoyorquinos encerrados sin el debido proceso. Se habrán dado cuenta de que era malo para su imagen. Al fin nos llevamos una victoria limpia. Bueno, no del todo. Escuché que los soldados rasos de Sable te culpan por evitar que se llenaran los bolsillos. Ahora querrán darte con todo y nadie los detendrá. Ahora me sorprendería más si alguien no quisiera matarme. ¡Que vengan! ¡Los estaré esperando! Yuri, los internos de Rikers se apoderaron de toda la calle. Recibimos llamadas de gente que temen salir de sus edificios. Diles que se queden adentro un poco más. Me encargaré de limpiar las calles. Son tan lindos cuando están incapacitados. Fijes. ¡Lo voy a hacer volar! ¿Por qué no descansas? Necesitas tiempo libre. ¡Evade esto! ¡Típico de Nueva York! Una vacante se abre y todos se apresuran a tomarla. ¡Aquí viene el tren del dolor! ¡Sí, no te vas a escapar! ¡Te partiré el cráneo! ¿Más de ellos? ¡Chicos! ¡Esto no es necesario! ¡Ya me asustaron bastante!
Spider-Man, habla con la gente del vecindario. Los reclusos intentaron entrar a su edificio. Concuerda con lo que escuché. Quieren tomar el control. Sería más fácil lidiar con ellos si están en la calle, sin rehenes. Estoy en ello. Te hablo después. ¡Sí, me estoy enojando! ¡Que no los atrape! ¡Te ves débil! ¡Oh! ¡Los refuerzos están aquí! ¡Genial! Bien, yo cantaré y ustedes aplauden. ¡No volveré a ver, maldita acróbata! ¡No es tan rudo! ¡Sin piedad! ¡Hola! ¡Me alegro de verlos! Recuerden que son más que apoyo o refuerzos. Son personas y los quiero. ¡Ven aquí! ¡Todo terminó para ti! ¡Demasiado para ti! Capitana, el vecindario es seguro. Todos los tipos de naranja se fueron a dormir. Buen trabajo. Si se hubieran apoderado de un edificio residencial, habrían hecho mucho daño. ¡Spider-Man, por aquí! ¿Pasa algo? No. Quería agradecerte por salvar a mi hija de esos asaltantes. ¿Cuándo fue eso? Ahora, alguien tan ocupado no recuerda detalles, ¿verdad? ¿Por el teatro en la 126 y Powell? Acaban de llamarme. Claro, lo siento. Me alegra ayudar y que tu hija esté bien. Bien, yo no estaba ni cerca de ese lugar. Debería ir a ver qué está pasando. Ahí está el teatro y la escena del crimen. Debo averiguar qué pasó. Siento perderme la acción. Gracias por mantenerla a salvo, Spider-Man. Sigue con vida. Así que quien lo haya hecho no es un protector letal. Es un buen comienzo. ¿Ya estás de vuelta? Pensé que estabas ayudando con ese incendio. Claro, voy en camino. ¿Para dónde voy? La última vez te fuiste por ahí, al sur. Gracias, estaba confundido. Alguien se hace pasar por mí. Podría ser otra vez el camaleón. Debo seguirle el rastro.
Huele como un incendio en esta dirección. Hay destrozos por el fuego. Lo apagaron rápidamente. ¿Extinguidor de incendios? ¿Dónde podrá estar? ¡Regresaste! No sabes cuánto te agradezco por salvar a mi amiga del incendio. Pensé que estaba muerta. De nada. Mira, quiero asegurarme de que todos estén bien, pero creo que el humo me afectó. ¿Recuerdas por dónde me fui? Lo siento, estaba ayudando a mi amiga. Creo que subiste otra vez. Gracias. Saluda a tu amiga. Quien quiera que sea el falso Spider-Man está ayudando a la gente. Pero un corto eléctrico causó el incendio, no fue provocado. Mi doble usó un extinguidor. Quizás esté por aquí. Piensa algo rápido con ese extintor, Spidey. ¿Extinguidor de incendios? ¿Dónde podrá estar? Just head up 2 blocks. Cut through there. Usó un extintor. ADP. Bastante común y fácil de rastrear. Se aplicó supresor de fuego. Si logro rastrear su composición química, debería llevarme directo a Spider-Man 2.0. Camina con normalidad, sin telarañas, ni poderes. Esto convierte lo que hace en un acto suicida. Ups, perdona. ¿Spider-Man? ¡Grosero! ¡Ey! ¡Déjalo! Parece que ese tipo estuvo en una pelea. Tal vez sepa algo. ¡Vamos! ¡Déjame en paz! ¡Ya te dije todo! ¡El negocio se hará en el techo! ¡Es verdad! Claro, solo no te metas en problemas. Ojalá no sea tarde. Bueno, mi doble tiene sus habilidades. Y dejó las drogas. Tiene buenas intenciones, aunque sus métodos sean una locura. Necesitará analgésicos por varios días, pero estará bien. Es él. Le agrada a la gente. Digo, les agrado. Esto es extraño. El placer es mío, ciudadanos. Disculpen, oigo a alguien en apuros. Oye, yo no hablo así. Nadie habla así. Déjalo oír. Sí, claro. El señor Fisk nos pagará más cuando le llevemos tu cabeza. Oigan, esperen. No soy el verdadero Spider-Man. Pero claro que no lo eres. Hay que nivelar el asunto. Siempre supe que era más de un tipo. Mátala. Yo me encargo. Vete. ¿Perder la oportunidad de hacer equipo con Spider-Man? Obvio no. ¿Sabes pelear? Soy cinta negra. E enseño en el dojo Chikara. Solo quería ayudar a difundir la leyenda, ¿sabes? Si te vistes como yo, heredarás a mis enemigos. Y tengo muchos. ¡Hay más! Me encargo de los de las armas, tú del resto.
¿Quieres ayudar a tu comunidad? Ve al refugio Fist. La gente agradecería unas clases de defensa personal gratis. Buena idea. Admito que empiezo a ver el lado negativo del traje. ¡Wow! ¡Eso fue intenso! ¿Cómo lo haces? Un moretón a la vez. Mira, tienes un buen corazón, pero si sigues haciendo esto, terminarás muerto. Sí, ahora comprendo. No te preocupes, guardaré el traje. No volveré a ser Spider-Man. Buena decisión. Además, no necesitas un disfraz para hacer la diferencia. Oye, qué buena frase. La recordaré. Bueno, veamos qué está pasando adentro. ¡Jerónimo! Creo que es hora de que los nuevos manden a la banca a los veteranos, ¿verdad? Sean honestos, esperaban en la puerta de al lado para sorprenderme al pensar que ganaba, ¿no? Peter, creo que Lee controla un negocio de reparación de autos legal. Explica de dónde sacan los demons sus vehículos. Camiones, ambulancias. Exacto. Si cierras esto, ya no podrán moverse por la ciudad tan fácilmente. Odiaría ver el chat del grupo que los trajo aquí. ¡Esperen! Antes de empezar, déjenme comprobar la capacidad máxima del lugar.
MJ, creo que hice todo lo contrario a reparar en este taller de reparación. Tranquilo, enviaré a la policía. Ellos limpiarán. ¿Y lo vas a hacer? ¿El desafío de Screwball? No sé qué es eso. Nadie lo hace, es lo mejor de todo. Solo hay que tomarle una foto al código en la pared. ¡Pan comido! Es para ayudar a los necesitados. Bueno, en ese caso. ¡Lo logré! Bien, ¿aceptaste mi reto? Bienvenido a mi transmisión. Por cierto, ahora que estás aquí, las reproducciones aumentaron como locas. Así es como funciona. El código QR que capturaste te envía las coordenadas de GPS de otro código en la zona. Esto suena a que tardará demasiado. Lo siento, pero la gente me necesita. Me alegra que lo digas, porque justamente es para ayudar a los necesitados. Uno en particular. El código QR final te llevará... ¡Ay, no lo vas a creer! ¡Una víctima de secuestro! ¿Qué? Lo sé, hablo de subir las apuestas. Telegénica, ¿no? Está atrapada, indefensa. Morirá de hambre. Se sofocará. No hay tiempo que perder. El internet está mirando. ¡Ay! ¡Tarán! Esto se puso macabro. Está loca, pero debo seguirle el juego. Ahí está el siguiente código QR. Parece que este no será tan sencillo. ¡Lo tengo! ¡Buena esa! Un saludo a mis fans y a quienes acaban de unirse a mi transmisión con Spidey de verdad. ¡Sí! ¡Screwball! ¿Todos perdieron la cabeza? Mientras disfrutamos de la redacción, les leeré unos mensajes de mi gente. Doc Forever dice... Screwball, tu transmisión me dio fuerza mientras estaba en prisión. Fancy Dan dice... Casi muero de risa con la broma J. Jonah Jameson. Yo también, Fancy Dan, yo también. Lo siento, chicos. Tendrán que volver al reto de la canela. Lo siento mucho, Spidey. Mis fans siempre se involucran. Son apasionados. Hashtag bendecida. ¿Dijiste hashtag en voz alta? Eso es casi tan horrible como el secuestro. Al escanear ese código recibiste la ubicación en GPS. ¡Apúrate! Nuestra amiga está sola y muy triste. Ahí está el otro código, dividido entre 2 edificios. Debo ser sutil con esto. ¡Lo tengo! Esto es completamente extraoficial, pero mis fans decidieron traerte un paquetito. ¿Que tú eres la bomba? Tal vez quieras tomarlas rápido. Mucha gente podría salir herida. Tic-tac, tic-tac. ¡Vaya! Mis menciones están por el cielo. ¡Bravo! Tomaste una simple foto. Ahora deberías tener las coordenadas de nuestra víctima. Más te vale salvarla antes de que mis fans se aburran, porque si no, se nos cae el rating. La dirección no está lejos de aquí. Debo apurarme. Cámaras por todas partes. Es aquí. ¿Me escuchas?
¡Esperen! ¡Derribaré la puerta! ¡Ay, Dios mío! ¡Spider-Man! No sé cómo agradecerte. ¡Ay, por los millones de clics que acabo de recibir! ¡Ah! ¿Screwball? ¡Lo sé! Deberías ver la expresión en tus escalofriantes cuencas móviles. ¡Ay, mira! ¡Más seguidores! ¡Screwball! ¡Inclúyenos en tu transmisión! Demasiado largo para leer. Yo no apruebo esto. ¡Pues que se detengan! ¡Lo lanzará! ¡Dispare! Te reto a que lo intentes conmigo. ¡Te aplastaré! ¿De qué me van a acusar? En realidad yo no hice nada. Fueron mis fans. Buen punto. Será difícil demostrar su culpa. Para ser un héroe arácnido, estoy empezando a odiar las redes.